Ka gen nop thupi pen ZRA kici pen Min Aung Hlaing galkap tawh kipawl hi mah bang ZRA le Min Aung Hlaing galkapte i lungsim puahzi le CDF ahi zong, CNA ahi zong, PDF zosi ahi zongin lungsim puahzi tuni ka teden a kang gen nop ah tua mi nam khat hi a, a masa penpen ZRA le Min Aung Hlaing galkapte i gamtatzi lungsim puahzi le CDF, CNA, PDF kici zosi i lungsim puahzi nam khat. Tua ciang a nihna i mite pawlkhat Nahzang le Buangmual khua i Zo khua ZRA ten a halna vai a a tel lo a mite i ei suhtuana tawh a lunghimawh pawlkhat om hi a. Tua ciang Nahzang kihalna le Buangmual kihalna a thu, tua ciang a kihal theihna bang e, tua mi, tua ciang a huamin tua mi ka genna hi a, tongtat ciat i mite i lungsim puahzi le i kidop ding thupi khat hi a, mipite i kidop huai ci tamteng tawh a tom kicing thei penpen ang gen bang. A masa penpen in tunin i Kawlgam 2021 Min Aung Hlaing in mipi thuneihna a la zaw a kipansa a mipi kam gumtang tawh deihna a pulak freedom of speech kici equal democracy gamla a Bangladesh haw bang a mipi in sanda a pia hi aw. A mipi bup hi ta hi cianga kha kha meikhu haw bang meikhu bom haw tawh bawlbawl in kikhawl nuam tuan lo a liam zong om hi va, a si zong om phial ci vai a hianga mipi si ding pen kumpi koi kumpi koi kumpi in dei lo aw, mipi in ei dei si ei ci le kipusuak ei a pen hi lo. Mipi in sanda ang pia ding deu kul lo, ang khawl thei si le themkhat song mah ziau dingin tua tawh ang khawl diu lel ci a maw ngaihsutna. Tua mi teng ang hi thei lo cianga tua mite thusau a ci zong vai ka genna tua gal kidona ZRA tawh i kidona pen minam vai hi lo a, tua mi mipi thuneihna a la Min Aung Hlaing kidona sunga Min Aung Hlaing tawh a kipawlte tawh kido a, Min Aung Hlaing tawh a kipawl ZRA ten ei ei le do a, ei tua mi nangawn a a pang a khukkhan i a Kawlten hi lai hi ci khat kang theisa masa nuam a. Tua mi hin tua mi sunga mipi galkapte a picing penpen hi lo, neisa thauvui thautang zong kicing lo, kawmkal pansa neh le dawn hamsa genthei viuvu pansa hinna ki-it lo, tua mi a picing kum 60 kum 70 a picing sa khat a do dinga tuhpi thau zo thau talong piu tu lamlam aw tu thau hoi i aw mawng pian haw kitawisam hi zong le si ding kitheipi a gal kido hi zaw i aw, ei mipi galkap i cite pen CNA, CDF, PDF i cite pen ahin tuni i lungsim tawm a bangin i kipatkhiatna i lungsim uh kibang lo. Min Aung Hlaing pen mipi thuneihna deih vet lo galkap in uhcip dingin thau a thumang lote thau tawh uh ding mah va ZRA zong Min Aung Hlaing tawh kipawl mah banga tuana a thuah tengin tel ven i aw, tua langa a Cikha myone, Tonzang myone le tua Tedim myone, tua Cikha tawh gamgi tawh kinai langa tengin a tel mahmah i aw. Tua mah bang nidang lai CNF te ang va lai no, CNF te zong i gual pen Chin Pi Ne bup aia Min Aung Hlaing a do hin tua mi a tua lai nainganzi kikhang lo lo ahi cianga mipi in support na op lo cianga thau tawh kipawlna khat pen i hin zawh nadinga si kila tua sumbawl suh pei to peite percent tua za i pion ci pi a nop tawh pi a nop lo tawh kisai lo tua mi pen a ei la uh. Tua pen amau Chin Pi Ne bup ai tanga Min Aung Hlaing a do khop lo le amau vang tawh zong tampi tak leitungah tawlanzi a sem Chin ten zong Min Aung Hlaing a do hi ci tam CNF ci a i kithei. Tua mi sunga pawlkhat in ama ku cu sipua ama ai tuam phat tuam ni a sipua zi percent tung tak pan kingen ahi cianga tua langa sipua a suhat pawlkhat in pen CNF zong a huat uh. Ai hang CNF in tua dan a huat na cing dia amau i ne le don dinga tam dan a kipi khen a wa percent a nget. Tua mi sunga sanggam simte gua i aw. Hi koi lo Zoten zong a thuah mi Zosian a thuah. Zoten zong a kithei lua. Tuate pen gen tham lo. Ahi a tua mi teng ma kam la bai i sanggam simten CNF pen Pawite, Zomite gal ci tua mi hi lo i aw. Tua ka thugen nop gen zo vang. Tutung mipi Nahzang le Buangmual inn hal ci nungsanga mihing lungsim hi nawn lo, mipi galkap hi lo, koi Zogam galkap, Zomi galkap hi lia lua le manga Min Aung Hlaing galkap le damia migilo Hi ta bangci mipi inn hal, mipi susia hi cianga. Tua cianga tu le zong ang piang lai ding bang om he ci le tun Cikha lamah, Cikha langa teng, Cikha lama teng tun ZRA ten mipi nidanga zong mipi aana tawh ZRA lut dinga thau ngata a hat uh. Tu le tua mi hi nawn loin ZRA lut ding hi nawn loin tu laita ZRA ten mipi pen manin gal do dingin gal dona mai-a mipi peisah ding, uniform zong silsah lo ding. Tua mi mipi pen ei lang pan la i kap si le amah hon ei that veve ding hi cianga, ei nawngkaisah veve ding hi cianga, a om bangbang gal ang kuat mong pen i kap lo ong phamawh ding. Tua cianga amah hon a kuat ciahciah a tua mi mipi luang teng pen ama mipi puanma sil, uniform silsah lo ding hi cianga, tua mi teng pen a kuat ciahciah a CNCC ten mipi tam bang dana that hi cia, tua a inn hal a mipi thate uh amah haw a kava bawl thei ding, kizep thei dia tun Cikha langa te mipite pen zaw thawh thu tawh hanin galdona a mai-a peisah ding uh. Tua pen i kap lo phamawh ta. Bangci ang peina le amah ZRA te i na khat i cia amah zong ei lang pana ei bawla ang pei ding hi cianga i kap lo phamawh. Tua mi ang si cianga CC in CDF Tonzang Zo galkap ten mi that hi, tamdana mipi bawlsia hi cia amah haw pen media a kuat ciahciah a gel nuam uh a ang pei ta. A hiang tun Tonzang myone ah, Tonzang myone kima ten khuakhat zaw khuakhat hal ding ci ZRA ten lai ang pia ta ciang tun Buangmual, Nazang le Buangmual hal zo, Khianglam, Gelmual, Anlun, Phaitu, Lungtah ci haw na kiheh mun kang hal ding hi ci hi cia mipite lungkim lo. I khua hi zua, i khua tawh i ka le ka tha sei ma pang ding cia pasal khangno zo ci kici cianga mipi galkap ten, CDF Tonzang i Zo galkapte le CNA ten tua na a tumtum ang pei ten no pang si un, mipi ci pen mipi man hi uh a, na thuah la man uh a na pan uh pen hoi hi a hiang mipi tawh kipawl a galdo ton pen no pen ko nua ei hu ding, ei panpih ding, ne le dawn ei panpih ding hi uh a, tadana non gal nang do le misi tam semsem ding hi. Mipi galdo ci pen PDF, CDM zong gal kido ci lai, sipi pa kisi a, sipi pa kisi in tua hi cia mipite nang pan diu pen lungdam mahmah hi. I gam le i nam a dinga tami a gilote do ding, pang ding, ka khua uh hung ding na ci uh pen hoi hi. Tua hi cin lungdam hi. Hi zong le mipi ang pang si un, mipi pen a si ding a kisi zaw deuh hi ta. Galkap siamsinna, gal training, galkap siamsinna a sin khat i galdo le mipi khat a sin lo khat galdo pen kibang si. Cia mipi galkapte, mipite tua ra kihehpih, kikhual, mipite ki-it, ko no tanga galdo de a pang hi ta ung kici. Tun Min Aung Hlaing te le ZRA ten amah haw si tanga mipi a si ngiat dinga a mai-a kikham dinga tu le vaihawm ta uh. Hi aw. Tua pen ZRA a deih paupau ten mipi khualna le khual lohna ci pen ang kilamdang ta hi aw. Tua hi cianga i langa ten zong ang pei popo pen kap lo phamawh, ZRA mi vive hi ta, ZRA te thu zaw hi ta hi cianga tua mi tungtang pansa tua kipan i theikhol dinga ka ma genna, ZRA ten mipi si ding phamawh sa lo, amau tang mipi si ding, amau hing ding, amau gal zo ding. Mipi galkap, CDF Tonzang Zo galkapte, CNA tua Mahamei CC galkapte zong PDF zo si in tua dan deih lo, mipi si ding tang a ko a si ngam ang pang hi ung, mipi in gal ang do le pen gal siamsinna khat tawh kibang lo hi ciang le ci tua mi ZRA le Min Aung Hlaing te lungsim le mipi galkapte lungsim a kilamdan dan. Tua mi nam khat i langa te nong le na telsiam diu a koima po in tu le tami ka thugen cite pen wada phianna hi zo, brainwash zong hi loin taten a ti cia a tuana a thuahte tungtang pansa a ka genna hi aw. Tu le zong lettui a tahtah a hi aw. A piang bang ci Tonzang kikapna ah gal lel pian ta hi cianga a thangpai man ua Nazang a hal ci pen a kithei tom pen lettui hi aw. Tua mi tua ciang Tonzang a op lai a a mi vuah luat zato tung teng Cikha langa a mi bawl teng uh a kithei siang dihdeh. Tua mi tua pen zuau thu hi lo a lettui a hoih ta a taden a tihciah tawh le a gamtatna sa uh tawh kang genna. Tua ciang a nina Nazang le Buangmual in a halna vai uh. Nazang pen cima bangin lai zong ma pia lo. Tua dan a hal ding zong koiman lam en lo, amau zong Nazangte i piasa tui lum an khing pen a ne lo koima om lo. Io, ZRA zong ne ding, CC lang zong ne ding. Kine cetcet. Mipi a suh len to len, a ZRA a lut masang lai a makaite zong a ZRA a ne lo koima om lo. Tua mi talawm khat pen hal ci pen koiman lam en lo io. Tonzang pansa a gal lel ciang uh a thangpai sengseng a, a hal uh. Tua mi nam khat. Tua ciang Buangmual khua pen lai zong kim a pia. Kang hal dih uh hi kici. Na kihem un ci dan haw. A yang tua mi thu pen Buangmual khua ten a cin tai a khua om ten thei zo ban tua pen, Vaurawng pan zong ang kitangko ding a sawt lo tua mi, CDF Tonzang hi zong ta CC lang pan ahi zongin tua a thu khuapi tuipi te tungtang panin zong kitangko ding, Zoland pan zong tangko sa zo hi a, Zo PDF Zoland pan zong tangko sa zo ang kibawl toto lai ding hin tu laitak i buai ciatciat hi in. Buangmual cianga pawlkhat a lunghel zong om thei. Pawlkhat pen bangza dong cianga gen hei ci le Nazang nangawn tawh a kibang a, a ngaihsutna uh a Zo galkap na cici uh hi tam maw, pawlkhat pen i cici uh hi lai bo ve. CNF te zong ei hun i cici bang dia Nazang khua a kihalsa a dal zo lo mah. Ci dana i lungsim ngaihsut dante om thei io. Ei a mun mual a gal do hi lo. Nazang mual koi dong cianga kipang. Lungtah langa zong kipang. Neiso bawlang tawna tungtuang, gen cial lo a kipang hi in. Hi zong le ka gen ngai, kang gen sa hi ta, a sau in kang gen nawn sia, Mualkoi a i panna NR 40 le mi 500 ang kido ta ciangin Singam vawt a a na pang uh hi in. Hi zong le NR kimia lo thautang tawp ta ciangin kimat ding sang le tun gal kidona le CNA ten tutung zira le te a gal le cianga thuat pau a pi mau le io, a taisa mau gal nidang lai a tul gal i pui pa te pawi gal op lai ong a lil zo zo tua dana kitaisa i mon. Aya ka ZRA le ten tua dan lo Mualkoi a teng hing mat siang ding senang bawl cianga taina ding lampi zong pe nawn lo hi cianga. Zo galkapte kena leng to bang to siang ci vai o pawlkhat pen thang phawa tate gen kul sia. Tua dan dong cia ZRA le te i page kau cit dan le sit upadi a nei lo dan uh a maw pen. Hi in thaute kuau taina ding lampi om nawn lo im tai cia ken bang la leng mang tai mang siang vawt sena om io. 500 le mi 40 ang kido ta ta ciang le tua mi hi in Nazang zong tua laita a Mualkoi langa gal hu ding kipei cianga a lomtanga kikuan cianga a maw tua langa Tuitumte Tuitum khua kikhol in a lompi a na om zo uh. Gei a munmun i bawl hanga tu laita khal lai Tonzang miu pheng phoduapi tua dan pen ama a maw langa zong a pang Tuitum khu haw om dak veve hi cia io. Tuitumte ZRA le langa pang tam mahmah tua Huilap Zomi makai Thomas Tuang Khuate io. Hin Tonzang tawh kipe ye sakhan tawh kipe a khu hin tuana a lompi a no min sitkua khu langa i pei siang cianga Tonzanga a lomtang piang lut nua ka lai han gen zo ta ka i ciang tua dan thu pen sit biu ha ni biu ha ZRA le ten le ko ei bawlsa hi cianga Buangmual khua hal ding ci thu kiza. Ahi hang tua laita ZRA le tawh i kidona ei Tonzanga a om mal CNA i Zo galkap CDF Tonzang cite a munmuna te kita in Tonzanga gal kinang dawh Tonzang khua ha sualom dinga. Tua mi a Sitkung tungteng tawh zong nan pipa kinang ci vai PDA Tedim te hi zong PDA Tedim zong 30 bang ni khat thuang tung pai maw. Hin ei ni ni val kido tai ca thautang te tawm nuam ta tua ve ba CNA Sitku kihan. CNA Sitku teng tu te ei pen thautang tawp teng nau so in CNA te lut kia. Lut kia in tua cianga a maw nau so. A lunghan mahmah lai tau hi cianga Nazang hal Buangmual talawm pen hal talawm si vau Nazang pen a lungsat lai a gal lel lai ta hi sam hi ciang koima ZRA le zong midang hi si hal talawm sam si vau. Koi Kawl khua hi si koi eima khua ciatciat veve ci kilam en lo ki um maw lo. Ahi hanga ZRA le te gitlona bang dia tua dan na up thei pahpah na kamlap uh hi zong kici thei hi lo. Tua laita in Buangmual khua honkhia dingin thautang nei teng galkap CNA Sitkung tung teng tua langa sawl suh in len hi lei. Nua a Mualkoi Sitku i pei dan in a maw la tam mahmah hi cianga ki a Tonzanga a lompi nang le lut kia kha le tam pen le kuat zong hi kha ba cia tuana ei la thautang tawp teng zo sia i thautang emergency dinga i cite la el la tungsah man nai lo siang ci le i a tungsah man nai lo. I sum nei sun i ha zaw le a tam piangin a maw zong thau na le thautang zong a nei sunsun teng na tawp hi cia ei lak tan a ji pua kidong a lom tungsa thei nai lo hi cianga Buangmual khua pen a mawh leh kuat zong hi thei, a om zahzah bei long Bawngmual khua kihonkhia zo ding. A kikal a Mualkawi a Sitkul pei danin Tonzang ah ang lut mawh leh a Tonzang le ha su le za voi zaw ciang hau ta lawm sia ba cia Tonzang na zang na khat dong cia kipangin ki-im. Tua pen Bawngmual khua ang hau takpi uh. Tua pen hal ding ka cite uh ka hau takpi uh hi. Ka pi popo na hot khit, nang na pan zo se kang hal di a ci nuam a maw i CG le ko zong kigen thei lo i. A yang tu le i lunghimawh nawn lo dinga i thautangte zong a vehpi a i tunsak siang zo nai lo hangin ahi ciangciang kitungsak ta, tawi kim ding kitungsak ta i aw. Galkap om zo se, tuana om zo se, maha mei ang tung zo se, thautang kiguan siang ta. Khianglam Delmual a lun a koikoi a maw zong ang pat ngamna le eima i hep lang gungal hi nawn lo ang patna le tua pen CG hi in ei zong kimaw om dan siba thautang tung ta ci ciang ang gen thei ing i aw. Tam ciang tawh a tom ing gen thei ing. Tua zia in Bawngmual na khat vai zong i gual ei a ding tanga ha sum nga lo a si thei gia guapi i thei ne tui an tui zong ne zo lo pi a gal do a i minam le i gam a dinga men ong le nuan a do dia kipan khat in i Zo khua khat awlmawh lo deidan nei in, hung nuam lo ci bang lungsim i nei lo ding uh ci pen a koima po ang telsak phapha nuam ing. Koima a hu nuam lo om si aw. Tua hi cianga i mite lungsim kua zia a beisa in zong tami CDF Tonzang support ta ka bawl masang un zong ZNFC na om, ZNO na om. Tonzang a gal ang piang ta. Gal a pianna pen support ta dinga a pangten tawlan ji sem dinga tupi thau nampawng Zo thau nangawn tawh i nei man hi lo, i cin man hi lo a i hi theihna bangbanga a do dia kipan pen tana support ta makaite ang le maw sit ta balang. Gal bawl sin kici ci koi ta van uh. Piang tahtah ta si ei cia ko haw. Sing op lo na muna gu kizang cia ko haw ang kipan. Tua mi a i muan i suan a pil a siam teng pen tu dong ciang i mi sungah a mahaw teng mah kan om si a pil ding a siam ding i aw. A yang a sing op lo muna gu kizang cia ko haw kipan. Kipan a sawt lo a ma piang zong Khampat langa ma piang zong ei kithapih. A tua mi pen ma piang tu zong personal ko tana support ta a na khat teng kinaina zong nei si ung. I Zo khat ei kithapih, i Zo sisan khat ei kithapih. Ei i thei pen ma piang pen Myanmar ZYO makai khat USA ang haw ngai pakhat aw lutang khat le mipil khat a i nei khat ei kithapih ci. Kilaina ko tami CDF Tonzang inn langa te te le tana support ta te le kisingam in a munmuna thu kigen. Siangci mahmah le tua laitak ma piang i zi le tong thu le la pen ama Khampat i cia Khampat lang a Tuikhal lang le a be a phung ten a thei zaw khu i a Kawlpi la a be a phung tam mahmah gen siang le ngai si. Ama USA a pei laitak Kawlpi a be a phung tengin a gong yu dan le a pau a be a kipausak dan uh ama ang si ta cianga a kammalte uh ka zah siang uh hi. USA te a zong ka zah siang hi. Tua mi hi cianga ma piang si ta cianga a that ten bang ang gen. Tana CDF Tonzang support ta teng le CDF Tonzang ten dei phata i Zo galkap ahi ma ba ma piang sina pen kina thang pai ahi cianga statement ang tho cianga CDF Tonzang makaipa i lampui khial bang ya a tumtum ci pen pawlkhat in i gal a thatte i laigil mah a le lah kia vet sen i gual i gal ei thatten bang ni bang lan tawh amah ei le ei a dinga a kisiangsut na ding uh ang gen ding pen CDF Tonzangte i makaite i bawlkhialna tawh amah pen sihna, ko zong a that nuam singa a sikha hi ci dan a gen cianga ei thatte i kammal pen hoita a la vet se un. Tana i Zo khat kithat cia a thangpaite pen a unau a sanggamte a thatte langa le panin a thatte kammal a le um. Tana i Zo khat si cia kithangpai teng pen no teng cia ka sanggampa uh si a le ci uh. Tua mah ba tu le zong Nazang le Buangmual vai ah i lungsimte uh tu laitak ZRA le a do piupiu bel hoi mah hi kipanpih ding mah ahi hangin no a na Zo galkap makaite na tawh a cihte uh cia thu hoih lo hong kigen ding. I sung thu a ei hehpih kinei a i sung thu a ei kivei mia ding. Tuate na na kidop siam mahmah ding uh. Ma piang tungtang zong kithuah zo. Personal zian muh nei lo i Zo khat kithat pen i Zo galkap a ding khat le tana support tate kisingam pen ei thatte i statement tho le kuat pen a sanggam teng i le uh kia in Tabim a piang pen bang zia a si, no haw zia a si le ci. A thatte kammal lahpih in tana a thangpai, a thatte kua thangpaite kungah le lungkim maw i Zote lungsim hi aw. Tua mi Buangmual le Nazang kihalna tungtang ah zong tami lungsimte i nei lo ding uh. I minam a hung ding, i gam a hung ding a singma kipang khat i Zo khua khat hum ngam lo in hau ta un cin a koi ding mah. Tua hi cianga tu dong cianga a panpih nai lo, Zo galkap a panpih nai lo a kamlap tuamtuam a suisui makai khat po tawh kiho le kiho tuh kha lo zia i minam bup panpih nuam lo cite zong ang telsiam ta un. Zote a kitha ciang, Zo khua a kihal ciang le nang tua na Zo makai pau tawh kimat lo bo ciang ang that siva ang kici siva. Buangmual khua zong a kihal in a gentehna dana ci vai e. No pen CDF Tonzang support lel si uh ce, no pen ang hal siva ang ei kici ding i deih suai lo, ei kihal veve. Nazang khua zong no pen CDF Tonzangte na khua ang op zie beh bo, no zong na deih man i si dang hal siva ang kici tuan lo, Zo khua ca ei kihal veve. Tua mi i Zote i lungtangah tu laitak bang kigen ding. Tu laitak bang gen. Tua ZRA le lawpi ten PDF Zoland i cite, tua PDF i cite, tua i CDF Tonzang ci dan hawte pen Tawlan zi ang man le a maw men awng lai do, Kawlgam kikhel ding, a maw pen ang tawp ding, ZRA le pen a sem toto ding. Tawlan zi ang man pawh seh le ZRA le te pen tua kipan a mit piau ding hi in, a om ding hi nawn lo in, a om ding Tawlan zi a man pawh seh ZRA le ci pen men awng lai tawh kipawl hi in, a om ding hi nawn lo in, tua PDF Zoland, Sizang, CNA, PDF Tedim, CDF Tonzang, CDF Thado, tua Tawlan zi a kipan teng i thunei hun ang hi ding. Tua Chinland Council upadi sungah Chin Pyine bup a dal dinga galkap kicin khat ding ton ding. Tua ei PDF, CDF i cite zong nidang lai pali te opdana ei zong i deih le ei le ei a eima gam a dinga a ki-om den suak ding. Tam upadi a kipia thansa. ZRA kici mawngmawng pen Tawlan zi man men awng lai a lel cek le bang bawlna maw haw. A sem suasua pawh seh ni, tami wada, tami mindset pen i Tedim mite, Zoland supporter te pawlkhat i Zo sung mahmah tami lungtang kinei. ZRA te wada phian zuau thugem teng a um om lailai. Tawlan zi man le ZRA hei a kimu nawn tha ding la. Tawlan zi man cianga tua men awng lai i do gam kikhel nia i do na thaman CDF Tonzang i Zo galkap cite Zo khua tenga thunei ding la, i Zo khua, i Zo mipil teng ei uh ding. Tonzang myone a teng pen, Tonzang myone a mipil teng a uh ding, Tedim ten ei a gal uh lo ding, Khalkha ten ei gal uh lo ding, Zakhai ten ei gal, Kawl ten ei gal uh nawn lo ding, ei le ei ki uh ding. Khalkha zong Khalkha mipil tengin a uh ding, Tedim zong Tedim sunga mipil tengin a uh ding. Tua ZRA kici pen bangmah thu a lah ding hi nawn lo. Tami lungtangte, Zo galkap cite, PDF Zoland, CDF Tonzang cite, tua op vanga ni khat ni ciang a mangthang ding bo. Tami lungsimte na pai ta un. Tun bang kigen lai ding. Tam ciang sen a gal i lelna pen makaite siam lona hi. Ci hawpi zong a bang dan hei, ci dan hawpi a thu ei kidong lai ding. Tamite pen bang lungsim hei ci leh pawlkhat in i Zote pen i cisam hanga a picing ngap ding, a galzo ngap ding lo kipat dah tawh. Tamdan sila lungsim, namneu lungsim i nei zia. Tamdan a i thu la. Ahi ei. Leitunga nuclear ci pen misi na dinga kibawl hi lo. Misi lo na dinga nuclear na nei le koima nang saw ngam lo. Galkap na picin le mi nang do ngam lo ding, ang gin ding, ei ciat a kiom ding, koima kithat nawn lo ding. ZRA le ang picing ding, nang CDF Tonzang picing si le cin, PDF Zoland picing si le cin, ZRA le nang ban tha ding, ta tua tun ZRA le PDF Zoland a do ngam nawn ei, PDF Zoland picing ta la. Misi lo na dinga thau kitawi uh hui aw. Misi na di lo, pawlkhat in ka sum ka paite misi mi tha na ding a ci. Mite ei tha ngam lo dia thau kitawi, a vui tang picing sa vai kici. Tua ciang ka gen be nop khat ah, tu laitak galtaite Buangmual le Nazang gua hi lo, honpi kha zong tai. Tua galtaite i ci pen, pawlpi tengin na na hu ding uh. Pawlpi tengin na na hu ding uh. Tun UZO ten zong vaihawm ci ka za hi. UZO pen tami gal lamsanga ama 501c tawh kipawl hi cianga gal lamsang kisai thei lo hi cianga vaihawm ci. Tu laitak a i minam i Zokhua kihal pen Galtaite beh ding, galtaite i hu ding pen i vehpihna khat mah hi. Tua a dang a pang lo Zoland-te nangawn zong party lungsim i kibah lo hanga mihing lungtang nei hi cianga mipi a dia nasem hi cianga party yati chet i ngimna i dindan i lungsim kibah lo hanga PDF Zoland zong fund sum ei suipih zaw a leitung tuamtuam ei hu thei la. Tu laita ei i Zote i pan ding bang e, i Zo galkap i picinsah dih la. USA i Zo a tamna Fort Worth le Atlanta. Fort Worth pen thanga mahmah, Atlanta bang ciang tung na hi uh e. I Zo galkap i picinsah dih la. Galtaite i usapi le galang taitai lai lon galtai siang lel vai a ci tawh kibang hi. A yang tuate hu si vai hi si. Chinpi a suya luta chin sana thau tha hi pan zong kivai om tun kikel ziahziah galtaite a ding. Tun a local local a zu zet ote galtaite a ding a vaihawm. Tam ham ngap sing hoi. Tu laitak i Zo galkapte i picinsah paupau si leh a munmunate a kimu mah tam i huo bang huo ko lailai ni hi uh he kia talawm ute. Tu laitak bang dia mawp thei lai he. Kia talawm ute. Galtaite hu ding na thalawp uh leh galveng hi le pen i hu ding galtaite langa liang ding hi na. Tun galveng nai lo na seta kikap lai ding. A cia kang gen zet a le ten tun mipi a masanga a si dinga mipite cialta. Na seta kikap lai ding hi cianga i Zo galkapte picin nading tawh a bunmun na mawp si un. Supporter-te zong na mawp si un, a min beh na khan si un, na dong ziahziah un. Tu laitak a i kipumkhat theihna lungtang i nei lailai si leh tua ciang pawlkhat virus ang lut lai ding. I CDF Tonzang Zo gal gen ta si amau bang i si CNA zuau sansan CNA a zong pe khat zong pe lo ten CNA a kamlop om lai. Tua mi khat tu laitak i pi pan ding hun hi. Tua mi zia in tua na a khang lo nai lo ten tu laitak a galtai na ci uh leh galtai siang le deih uh na mah. Gal a tai siang lo na dinga tu le gal na sita kikap lai ding hi zia in i aw. Tua mi tua cek le tu laitak a a zaw deuh a kidop mahmah ding. Tua ciang ZRA te i biuha, ZRA te i lungsim puh zia pen Manipur sungah zong Meitei gal kido in ZTV kici, United Tribal Volunteer kici, Paite, Kuki, Vaiphei, Malte, Gangte, Sim, Zo, a vehpih a i namnam a thau kitawi kiseh ciat in Meitei gal kinang in gamgi a kipang ciat. ZRA khut nei a Meitei gal do ding a kibawl CVDS a ci mah bang e. Tua mite ciang a ZRA do ding a ci hi a, ZRA do lo in ZRA veh tawh kibawl, ZTV tawh kipawl nuam lo in tua mite pen Kawlgam a ang kuan uh tu laitak i aw, Kawlgam a ang kuan siang un. Manipur a i khamtung mi zosia in ZRA pen kimuda ta hi ciang a, tua dan a mipi in a deih nawn lo ciang a amate pen bang dan a thu gel uh hei ci leh, tua na Paite, Vaiphei, Gangte, Hmar le Kuki ci haw nam khat le nam khat kisiat theihna ding a thu a bawl let un. Amau pen mi haw a dapkap a makai a gentehna Malte ahi zongin tua na a Zo makai ahi zong ci dan haw zat laite a dapkap in a lo cian dap kawikawi in a lo cian thaw zong a lo cian thaw tua pen khumi namte khumi te bawl ci dan a bang e, a problem i a piahtana tua dan a amau haw kunga a lungkim lo teng a kimanmawh a amau haw a langpan a tawm thei ni a tua dan a thu a bawl den uh. Tua mah banga tu le zong ZRA ten Tonzang myo ne ah CC a kamlap un Zote i target. Zote, Zo tu le zong lettui Zo khua zosia that siang ding ang kipan uh. Zo khua zosia hal siang ding ang kipan uh. Ahi hanga tami pen amau haw deihna pen Tonzang myo ne ah Thado, Sim, Zo kiteng ton pawlkhat Sim ci le a zada tam Sim ka ci pen Tonzang myo ne ah kitel siam i aw. Sim, Zo, Thado kiom ci cia pawlkhat a Sim min a zada Sim ci pen ei unau khat a kum tatan vei ten ton. Tua mi hi cia tu le pen Thado pen a tua Zo tawh kipawl a Min Aung Hlaing a do ton. A Sim teng zong PDF Zoland a Min Aung Hlaing a do tua khat le nih tua tawma tuang uilak do mi makai pa tawma tuang khua tuitum tampi mualpi a zong khangno a tel lo khat le nih a kai kha uh hin Tonzang a zong khat kan nih kan pa lo. A sim teng zosia uh ZRA le deih hi lo. Tua ahi ciang amah hon Zote ang target ha lo le Zo ang target cianga bang dana tu le Mualkawi khua hal nuam le kihal thei. A yanga hal lo. A ya Mualkawi khuate zo a thu on khat om ding. A ya tam pen amah pen Zo le Sim a khen mah ci le a khen hi tuan lo. Amah haw a langpan popo a muda. Ahi hanga amah haw a deina, amah haw a ngimna bulpi pen bang hi hei ci le Zo khua teng hal ding. Zote sumit po le a dang teng pen ei khut nei ding, ei zaw lai ding om nawn lo. Tua min nam khat a ngimna uh nam nihna pen Manipur a a nasep ma bang ua Zo khua teng hal lei, Zote zong thangpai dingin Sim khua teng hal kia ding. Zo khua teng hal lei ang thuah la ding, Zote zong thangpai ding, Sim khua teng hal kia ding. Tua cia Sim le Zo a minam in ang kidel le ei cianga nuam le nuam si le a Simte pen ei langa ang pang ding, ei i thahat ding ci amah haw biuha, amah haw strategy. Tami pen Tonzang myo ne a teng a Zo a Sim a Thado ten suhtuana ZRA le te Zo khua pen gen kul lo. Sim khua la ah Zo ang kipang ding. Tun Tungtuang a nai mahmah ei aw. Tungtuang, Mualpi, Tuitum, Tedim myo ne a Gamlai cite, Velcen cite kidop mahmah hun laitak. Bangmah ci hun CDF Tonzang ahi zongin CDF tuamtuam le CNA ten mipi neisa ang susia lo ding. Tule zong mipite a pang nuam nangawn zong misi tam lel ding, hoi si ko no tanga pang hing kici. Tua hi ta tu laita a nai teng ka cihna hi. Gamlai, Velcen, Tungtuang, Tuitum, Mualkawi, Mualkawi bel gamla lai phamawh lo, Mualpi ci haw kidop siam mahmah dingin duty pen dapciah lile dingin i khua ei su, tami Sim khua tengin i khua ei susia thei ding, i khua hal ding khan om na le koite a hei, koite a hei cia nana cepte ding uh, nana cepte ding uh. Tu laita ZRA le te i a ngian uh pen, a biuha, a strategy uh pen Zote phial ding man hi. Ahi hanga tami Zote ang hal cia, Zote ang thangpai Sim khua hal ding, Sim le Zo kisia le nuam le nuam sia Sim teng pen ZRA le lang a luluang hi ding cia amah haw a Sim teng zong dei tul lo hi cia, Simte amah haw lang a pan theithei ding a, Zote khua hal pipa hal, Zote thangpai ding, Sim khua hal ding. Tua cia Sim le Zo kisia le Simte pen ZRA le lang a pang ding. Amah haw ngimna ZRA le lang i panna le Min Aung Hlaing langa a pang hi a. Tami tawlan zing manna le ZRA le kici mawmaw a kimu kha ding, a kimu kha ding hi nawn lo ahi hi. Tua cia i mi i sate Sizang ci haw bel gen na bel om lo, cil lil lil le Thado zong tua dan. A zo deuh PDA, Tedim PDF, Zoland, CDF Tonzang support tate. I langa a mipi pawlkhat, i langa te bel gen na bel om lo, i gual a pang. Tami support tate in i telsiam dinga Thado le Sizang pen i gual kipum khat vet ci vai e. Tua a mipi ka cihna hi, tua a thau tawite, Sizang bel a thau pawt tawi la kipum khat, a mipi la kipum khat, support ta zong kipum khat. Thado zong ke kawikawi a thau tawi ka cihna hi, a mipi bel kibang ci vai. Zo PDF, Zoland support ta, PDA Tedim support ta, CDF Tonzang support ta i cite. Telsiam un, telsiam un. Pilvang vai, pilvang hun hi. Tu laita Tonzang khua kima Sim khua zosia kidawm un ka ci cianga warning pia ka sia. ZRA le in Zote ang kipangin na khua uh ang hal ding. Tua cia Zo le Sim kisia le ZRA le pen Sim teng zosia ZRA le langa pang ding. Amah haw strategy, Manipur a a zahzah strategy tami a ni biuha a ngian ku tang uh tami ahi zi in. Tua na mipi ZRA le ten a si dinga amah langa thau tawh ute zong a si le a luang pen ZRA le na a zaw lo phamawh dingin mipi galkapte langa ei that ding khat pen en i do lo phamawh hi in tua mi teng kang ma gen nuam hi. Tua mi zia in tuni ka thugen zong tam ta in a caw deuh in ei gamdang pan gen ding tam si i aw. Phun ding zong tam sin hi vanga pawlkhat a kiloh thei nai lo op zia a tahtah a kei zong tuni ka kuan hun ding i tan tami teng kang gen hi in, a tomin gen di ci lei, Nahzang le Buangmu khua kihalna pen tua ka zum a ngai pan ten a pan a pan ei na ngai pih kia lo cin tel vau cin, tua ciang i Zote lungsim i galten ei tha ciang i khuate i hal ciang i galte i statement te po le up kia lo dingin ei thatte kammal up sang le ei hung ei panpite kammal um zaw vai i aw. Tua ciang Buangmual Nahzang cite tu le a ma phitphit a piang thei bang banga Tonzang a lahpipa kila mawtaw tawh kila in Tonzang a tung siang hi ta. Tua hi cianga defend hi a kidalna cih pen tulaitak dalpi pa a kidal hi in. Tua ciang a beisa ama piang tungtang vai a lungsim kua dante tua Nazang le Bungmul khu kihalna kua nawn lo ding hi a. Ei thatte ei thugen le up lo ding, ei thatna tungtanga a laitak na kipawlnate kungpo a tante ah nei ni nuam lo ding hi a. I Zote namneu lungsim nei lo ding, sila lungsim nei lo ding, maw nawn lo ding, laitan nei se sina le pil ta ding, cim ta ding. Tua hi cianga mipi galkap PDF, Zoland PDF, Tedim, CNA, CDF Tonzang, i Zo galkap cihte pen mipi a dal hi zia, mipi si ding deih lo a, mipite pen kemin amaho pang. ZRA te pen mipite sisah ding, amaho a nua ah hing ding. Tua mi ka lai ha pan pan na ngai lo cin kitel vanin. Tua mi zia in tulaitak Zokhua ni kihal zo hi cianga khua khat aw ang hal ve lai lian le pen ei tam pen kici dingin Zote zong ang piang thei lo ding, Sim khuateng hal kia ding, Manipur a minam khat le minam khat a kidosa banga, Zo le Sim kina dosa pawl le ei ZRA pen Sim teng ei panpih ding, ei pen a paritar hau ding ci. Sim teng zong a maw a deih hi lo. Tua na a tawta Tedim myone tua Cikha lang tawh kinai teng le Cikha kal langa tua Paulun Minthang khua, Kham Minthang khua le pawlkhat a ZRA tahtah a tate uh ZRA te hanta hi cia a piang thei lo teng beh in ZRA a deih man hi lo a, a panpih tawh kibang behbeh in ZRA a panpih ki-om vet hi lo, thau a muan zia beh uh, thau tawi khat cih pen na khuang pei le kidal thei lo, koima kinial ngam lo hi aw. Tua mi hi zia, tua mi tenga mipite a maw lang pan thei dinga Zote pen ei target mal uh. Zote nuai thaw po le Tonzang pen eima khut sung ding a ci uh hi in. Tua mi pen Sim le Zo kimuhkhelna gal pian thei dia ZRA te kipan hi in. Tule kei i huah bat za kang genna hi aw, Kamlai khua, Gencial, Tungtuang, tawma Huilap Zomi, tawma tuang i aw, i Tuitum, Mualpi ci hawh, Zauhuai, gen thei om lo, i pilvang ding. ZRA te na khua ong hal ding. Zote hal, CNA te hal, CC te hal, CDF Tonzang te hal cia ang pei ding. Tule tua mi khat pilvang ding. Tua mah banga bangmah cih hunin tami CDF Tonzang le CNA mahamei ten innte hal lo ding, mite that lo ding. Tua mi pen kei ama ka khan ngam. Bangzia policy tami mipi a dinga kipan ahi zia in tami bangmah cin kihal lo dia, tami i Zo khua i te le Sim khua te le na kidawm un, ZRA te nang hal ding hi. Sim khuate ang halna le Zo ang kipang ding hi. Tua mi zia in uniform aw pi zong CNA uniform aw tua na a matte uh uniform aw ang la le ang la ding, ang sil ding uh hi aw, tua mi na kidawm siam mahmah un ci. Tam ciang tawh ka thugen sawt sim tan. Sitana dawta, mitta dawta, a chit dawta cina ka hamte pi zong nem nginge lo in, aw pi zong cian polong sim hi ciang ka hamnate zong a thangpai dai lang a siu len, a khang lo thei nai lote ang khang lo len, galtai bebe ci sua galtai pen leitung bupi pua hi a, tulaitak i Zo galkapte a dingin USA pine cin tenga tami Zo galkap a dinga a lo sia nai lo pine om lailai hi aw, tulaitak no le no kithei vaute. Zo galkap a dinga a kipan nai kilkel lo pinete, sumdong kilkel nai lo pinete om lailai. Ang dong un, ang dong un. Tua ciang Zo khua gol ke gol Atlanta le Fort Worth om. Atlanta te kang hawm thaw lai ci vai, tua na na sem teng zong hoi. A kiveisah beh, a ki-itsah beh tam sih le na it tahtah un, sum na dong tahtah un, mipiten zong phone na sem le ang la un cin na tawh tangtang un, tana support ta. Ko kung po ang kidong lopi na cin ya nua si un. I Zo a tamna Atlanta, Fort Worth, Tulsa, Kentucky, Indianapolis hi. Indianapolis zong to khat sawm di ta ka don pen, tule tami piang koima khaino ben tun 100 ang khe vang cin a bo koima mawngmawng i ci om nai si tana ka khuapi teng uh a za nga nga kidong i taung Indianapolis a zong khe zo taung a dang teng holo zong i ci nai si. Tua mi hi zin ang lai na thei un i nei man si, i nei i lam man si. I minam mangthang ding na dei uh mah, i khuateng vut a va a vam ding na dei uh mah. CNA, CNA, CNA te zong gamdang support ta tawh, gamdang huna tawh budget ze va leng uh bo. CNA sakhan a suai kung po si, ngoi sum kung po tuan si. Ei hu bebe zong lungdam vai, mi a ding mawna sui nawn si vai i aw. Tua mi ka gen a val op le in na maisau le tam ciang ci vai e, keu na sep kuan ni tang e, lungdam e.